Iya lah. Nyadi kitai baka sehari tu uhh ngenang sigi agi kitai nya ngepan kitai Iban kelia. Inya kitai ngenang utai nya tadi kira ke nama nya guna ti nya tadi ti iya. Inya sebansa ketapu. Tapu kitai Iban tu uhh mayuh macam lah. Kenu orang tadi ketapu kena orang maya orang rami kena orang bisi ngadu pengawa nya tadi bisi kena orang ka gawa nama nya gawa biasa kena orang kerja sehari hari ne. Bisi ga ketapu ketapu rumpas selapuk orang tadi nyadi. Ba belakang ku tu tadi bisi sebansa tapu inya tapu pengayau. Tang tu digaga ku empu lah. Ukai ke tu utai ke asal lama diri ke ku ngaga tu. Tu aaa kira replika kitai tang kitai nitih ke nitih ke chuan aaa asal lah ti tadi. Aaa ketu mih gaya iya meri meri idea ngagai bala kitai ke ka kepun ke keni tapu tapu pengayau tadi. Nyadi tapu pengayau tu aaa digaga ku empu bisi nitih ka gambar gambar lama. Tang tu diberi aku duit siling aaa duit siling ke lama ke tu duit siling tu. Kuin pala kuin tu asai ku lama ke lama ke nama nya enda tentu lama asai ku. Tapi pala kuin da nya tadi aaa diberi kitai jabung buak ditu tisi tu da nya tadi bisi sebansa kain nya ke reti ku ngumbai kain nya baka beledu da kain tu tadi tang kai agi beledu. Jadi gunting kitai iya ne ukai kain suah kena kitai nya ne antu pua kumbu nya ke dibeli aku suba. Pua kumbu tu uhh pua kumbu hias orang lah ke selap selap mija nya. Tai ke simple ti gaga aku tu beri manik mimit inya kitai diri iya tadi diri ke nama nya lanjang tadi ngena straw nya tu tadi bisi Tiup dibeli kitai ba hardware bisi baka ke ditusui ku hari nya iya suah tepup ngayau kitai meda gambar lama iya bisi dias orang tai ketu tai ilap ku orang madah tai ilap ilap tai ketu. Atu sebengkah ka nyadi nyadi tu sebengkah ka tu tadi aaa ngena tai nya. Eii ngena replika kulit engkuli. Suah iya bisi ga orang ngena nya ngena nama nya aaa kulit engkuli ngena orang digayet orang ba ketapu kulit engkuli nya tadi. Baka gagung nya dah lebih ari gagung aaa digayet orang ba ketapu nya tadi engkah orang jabung buok buok musuh kena orang. Tu ilap iya meto siling iya suruh mimit ketu mih tu ujak kelanjang nya tadi iya sigi ke ngena nya iya ngena kulit jelu ke dulih orang ke empu nya ngaga tapu kena ngias ngerini iya tali mimit. Baka tu tadi suah iya chelum ke tu enti agi kelia iya orang ngena kulit jugam chelum ke tu. Nyadi tu tadi iya ka baka style aaa style lama ga tu bisi ba museum dia. Tu kulit kulit tingkah orang nya diberi ti nitih bisi manik ka ditu. Aku tu muntang aja beri aku kain, kain ke bisi churak tu lah. Nya tadi bisi nama ngumbai nya tadi baka utai lama nya tembaga tu tu gaga ku empu lah. Ngeli utai ditu aaa tu baka biasa jabung buk iya. Nya tadi kena diri ke tadi. Tai nya nama nya tiup plastik nya beli ba hardware bisi. Bisi tiga empat bengkah tu. Nyadi tu bisi siti da agi. Aaa tu siti aaa siti da agi. Nyadi tu degree ni aku ngena nya ngena buk, buk jabong mega magang-magang chelum-chelum ditu. Ngai meda iya puang dah. Tu baka baka biasa nya ilap-ilap iya ngena nama nya ngena duit duit lama. Jabong buk magang tu kena orang kelia laban ke bulih dengah aaa ukai semina ditaruh sida ba duku. Tang meh disimpan sida iya nya nama nya dihias sida iya digerinik sida ba nya ba anu nya ba tapu tu dikumbai tapu pengayau tapu pengayau betul. Nyadi tu ukai ukai ditengebang ka aku kediri aja ukai aku tu idea aku tu empu enda nitih kitai ba gambar-gambar lama bisi aaa gambar-gambar lama ne dititih kitai. Pia aja utai tu. Okey. Uhh nyadi kitai diatu uhh nyau ngenang gagong semua orang nemu gagong nya famous gagong tu. Iya ukai semina kena kitai Iban sida Kayan bisi ngena gagong. Iya di gagong tu tadi uhh digaga orang keto gagong gaga orang rumpas aja simple aja gaga orang. Iya bisi sampe kadang kadang bisi orang ngena sampe laban utai tu ukai nyamai bulih ti agi kelia. Utai kira ke berega utai tu kelia. Nyadi tu tadi gagong nama nya gagong kulit kambin tu kulit kambin biasalah kulit kambin kena orang inya tadi belakang nya dikerinik aku enggau nama nya aaa iku burung kenyalang tentu tadi ukai original iya fake replika gaga dari empu munyi aku ari nya deh ngena kain gam. Nya tadi. Nyadi tulang ditu bisi plastik engka ku ditu tadi. Aaa ila bisi hari ila aku nerang dia keni chara ngaga tu manik kitai. Nya tadi laban aku rindu meda iya aaa manah dipeda deh. Manah dipeda siti da nya kitai ka nyamai ngena iya lalu lapik kitai kain. Ba dalam nya munyi ke aku suba dah. Bisi aku nusoi suba kain deka colour coklat. Nama kebuah ngena colour coklat laban kitai nitih iya empu kulit piti nya tadi dah belakang kulit nya dah kulit mesti ka sebaka nya nunda ke ika asal colour coklat manah. Tu kulit kambing. Okey. Okey nyadi tu tadi aaa gaya kulit engkuli gagong kulit engkuli tang tu replika baka ke digaga aku ditusoi ku aaa ba pun nya suba replika nya tadi mesti bisi sampi aku bisi aaa nunda gagong ke gambar bisi ba asal nya dililit sida iya enggau Klinik dililit sida enggau kain mirah. Nya meh tadi kain mirah belakang tu baka biasa lah ya. Aaa Lebuh aku tu nunda nunda kasal empu iya nya nunda sigi nunda gaya engkuli ne. Aaa tu ulu belawang tu. Nya tadi dilapik kitai kain kalau chelum aku tu. Nya simple aja. Ulih gaga kitai ngena air brush spray air brush kalau coklat tu dalam tu tadi uhh eva sponge ok tu lah chunto chunto eh bala nama nya suah dikena orang ba ngepan nya pengayau dan agung ke tu ok uhh nyadi siti agi gagung Tu semua nama nya utai ditusui aku tu tadi ulih ulih kena kitai ba ngepan pengayau. Biasa kena orang lah ba ngepan pengayau laban ukai aku tu nemu kediri empu tang ikah ulih kitai mansik gambar tadi gambar ke lama lama nya. Ketu meh gaya iya kurang lebih mimit lah ambi dalam 80% tau mah. 90% pun udah manah agi. Nya gagong tu tadi. Diatu ke nadai mai ulu. Lebuh kitai ka ngena ke tu style ke tu bisi sampi nya tadi tu nama tu uhh tekuyung belusu tu nama ku orang. Nya tadi uhh bulu belawang sama sama meh nya tadi sebaka style iya kain belakang rindu agi meda ne kemas ku orang. Tau kena kitai ba ngepan pengayau bansa-bansa kampung. Okey. Aaa baka ke diatu aku telusui nama nya equipment kit ku orang madah. Wak attire ngepan pengayau lah reti tadi. Nyadi kitai udah nusui gagung bansa gagung keni dikena orang ngepan pengayau. Nyadi tu tadi tu pun sebengkah kena orang serak orang tadi ngepan pengayau. Nyadi tu pun ukai ga iya utai asal tang kitai nunda iya mimit ka sebaka lah. Nyadi kumbai baju taya. Baju taya. Agi kelia baju tu diserak orang dilapis orang ba ba dalam tubuh nya ba luar tubuh ba tubuh kitai tu dah. Ngena tu dulu baru deh ngena dagu. Tu pun bisi ga bisi bisi kebuah orang ngena tu bisi tuju iya kai tak semina hias ngapa ke kelambi tauka ke baju. Laban agi suba digaga orang taya tebal enda tentu ai tebal. Tu kebun iya tu suba ba ku ka ngaga siti da ngaga aaa nyuka sama lah nyuka sebaka tebal ditu tadi. Nyadi agi kelia ti orang ngena tu sida tadi lindung antap orang ke nama aaa lindung sida iya lindung tubuh sida iya. Nya kita tadi tu dikumbai ra baju taya lapis orang ba dalam tubuh ba nya lah ba tubuh kitai. Jadi sirat orang kelia ke nya bah tu uhh dipasuk orang tinggi ke tu tu tusui ke suba wak ke kitai nama nya enda kena Pantap munsuh lah. Ngelamun perut kitai tu tadi. Tu digaga ke kena kitai diatu agi kelia belapis-lapis iya tebal tebal agi ari tu. Tentu disesuai kitai kemaya hari tu kinya kitai nya tadi. Okey. Tapi aaa tu tadi kumbai orang duku aaa tinggal langgai. Tinggal langgai tu. Tu dibeli aku ba Betong suba. Ukai ke tu duku sigi ke bisi dengah enda. Duku tu baru kira baru. Baru-baru pun nyau ka belasan taun tu. Dalam uhh 15 taun tu ti enda silap aku udah duku tu beli aku ba Betong. Nyadi orang kelia enti sida iya bulih dengah dah dengah pala munsuh. Terubah iya tadi sida iya enda enda lalu nyalai pala munsuh nya. Dikempat sida buk buk mensia nya tadi tu. Buk gundai munsuh kenu ku orang tadi. Lepas orang kelia dikuntin orang tu dah dikempat orang tu nya galau sida iya panjai belakang tu tadi nya dikumbai ra buk gundai. Buk gundai buk begundai tadi panjai belakang tadi digalau orang. Ti sida iya ka nganta semua sanggul orang bisi gambar lama nya. Agi lah kitai meda gambar lama. Nyadi tu tadi orang kelia bulih pala munsuh muka jabung orang ditu mengkah orang ba anu nya ba sarung duku gaga orang tadi. Dihias orang nyadi ke dijabung lah jabung duku. Nya tadi. Nyadi enggai aku tu tadi buk buk sintetik tang aku ngena style asal tadi kena ngias aaa duku kitai tu awak iya nampak aaa lebih nya agi lah lebih segah agi kenu ku orang. Dilekat ke anu nya ba ba kain tu tadi aaa digam kitai gaga kitai pekenya. Nyadi ujung ne tadi diberi dihias orang utai nya. Diberi kitai iku beruh jalang. Ji kitai meda da lama lama bisi bisi jabung ah jabung suah pia tai tu tadi. Nyadi kitai anu nya uhh nusui ke uhh mata duku tu tadi. Nyadi bisi uhh orang tuai ditu suba iya nusui ngaku nama tegal duku tu bisi bisi baka ukir ke tu ku iya. Nyadi kenu ku iya teori nya tadi engka nya bisi amat kini. Laban enti ukir digaga orang ba duku tu bisi ukir ti orang bepa nama nya kitai bepantap orang terus mengat kitai bepantap ne. Nyadi duku munsuh tu tadi enda lalu enda lalu kati ku orang ngumbai nya tadi kitai ulih ngilat duku munsuh. Kadang kadang duku munsuh nya tadi nemu lekat ba endur ukir nya. Tak nemu lekat iya ba endur ukir nya tadi. Ba nya deh baka ukir ilang nya. Lalu lekat dia nya tadi duku munsuh nya. Lalu diketis kitai kenu ku orang tadi. Nya tadi iya enda ngaga polos munyi ku orang deh. Iya bisi becheruit-cheruit tu deh duku ukir nya tadi. Lalu dipantap orang tadi iya duku nya tu nama nya enda ngelidas terus iya selit-selit ditu tadi. Aaa dia nyamai kitai. Kenu kurang tadi uhh benung duku nya bebelit dia tadi dah kitai dulu bisi peluang anu nya uhh ngambi peluang mantap munsuh nya baru. Enda cerita kelia nya musui mimit ke hal hal duku tu tadi. Jadi ti duku agi kelia tadi orang ukir iya enggau ukir tu nya ukir lemetak baka tu dah ukir lemetak nya. Deh segala ke nya deh orang nemu ngaga duku nemu deh. Tu baru gaya ukir tu laban kelia aaa nama nya orang ke baru diatu ngan tukang ukir nya agi laban kena sida iya nama nya enggai ke utai nya bisi mali kena orang. Ya tadi lebuh ukir lemetak tu makai darah. Nya kitai meda ukir lemetak diatu pun gemu-gemu laban nya lemetak nya udah kenyang. Tang enti lemetak nya ukir iya alus da ukir iya tadi nya penu kurang lemetak ti nya lemetak kurus agi ke ngisap darah. Nya kita aba nya aba duku. Okay. Nyadi ketu kitai nusun ke anggapan pengayau tu deh taku pen pengayau. Jadi iya tadi langgai iya ti nitih iya tadi enda tentu mayuh dua ke nya tang ngepan pengayau tu tadi ukai semina kena orang ngayau tang lebuh orang tadi bisi ngulu pengawa tu ngepan pengayau tu bisi kena orang. Inya tadi ngepan pengayau tu pun bisi uhh dikerinik orang dipastu di nama nya orang ke ngena ngepan pengayau tadi bisi ngena sida gelang sida tumpa inya tadi sigi dikerinik orang ngepan pengayau. Nyadi kenu ko cerita laban aku bisi macha ba dini macha uhh ba Bagan Tribe of Borneo asai ku. Laban kenu ku sida iya. Langgai tu tadi beguna. Ti langgai tu likun peda orang deh manah peda orang likun temu orang. Temu orang tadi munsuh nya enda lah tapi orang. Iya baka langgai manu sabung nya peda orang. Nyadi orang dulu orang berati ke langgai nya tadi uhh nyin langgai munsuh nya uhh. Ngagai tapi kitai nya ah ngiga nya manu sabung nangkup iya orang manu sabung nya mensia tadi lah sabung orang tadi. Nya tadi. Nyadi kenu ku orang ti langgai iya tinggi manah tu tadi reti iya tadi nama nya uhh mujur meh ngawa ngayau nya tadi ngicha ke mujur kenu ku orang iya bisi reti tadi lah langgai nya manah panjai nya. Mujur ka reti tadi ngawa uhh ngayau nya tadi mujur dikereja. Reti ku orang ngumbai nya tadi uhh iya mah. Luck orang madah tadi dah. Uhh nya tadi guna iya uhh lanjang tu tadi pia iya. Uhh okay usun ke tu ka lebih mimit langgai rajai tu pun enda ngachau laban kena kita ukai semina dituju ngayau aja ya. Uhh ngayau. Okay. Uhh tu mah nama nya gaya style baju Dayak tadi deh. Mung aku tadi baju Dayak. Bantal tu baju Dayak tadi. Ke nya eh buku tadi uhh rajin berap tu meh buku. Uhh Bukit orang tetu nya kitai burit soi ba soi wang nya kitai burit nya tadi okey ka uhh nyadi tu tadi terabai pengayau terabai pengayau tu meh Kesuah kena orang ngayau pulau suba tu simpai sida manah manah simpai ngambi ke terabai nya tadi ti pantap kena pantap orang iya enda lalu belah dua laban simpai tu nama nya simpai tu tadi agi nagang agi nagang nama nya agi nagang kayu nya ari belah dua ari belah. Tu sebengkah ke terabai, terabai pengayau tadi, terabai buk, terabai bebuk kena orang. Orang kelia tadi udah sida iya bulih dengah kelimpah ari nama nya uhh engkah ba jabong ruku tu tadi. Engkah sida ba sarung nya tadi ba ba nama nya ba tepu pengayau jadi engkah sida ba nya ba terabai segah segah nya nya tadi buk tusuk tusuk orang sebab nya tadi buk tusuk orang sik pun tusuk buk tusuk orang. Tusuk orang ke tau. Simpai orang mega enggai ke pantap orang lalu belah dua munyi jaku tadi. Uhh nya iya rabai pengayau. Tu pikir pala entu gerasi bisi kitai iban ngena tai ketem. Okay. Okay dah. Jadi tu meh nepan pengayau benung kurang nepan pengayau. Ya nepan pengayau tu tadi kitai ngena iya kai kitai tu tadi lalu ka ngayau enda kai nya reti iya. Lalu bisi ga tuju ra kena orang ngayau tang ti kena orang ngayau iya lebih rumpas agi simple agi gaya iya mayuh leman. Jadi tu tadi. Pan pengayau tu tadi ti gerinik orang kena orang dulu pengawa besai besai. Ya. Bisi gambar sigi nya, gambar sida ti nya suba ke tuai kitai Iban kelia. Nya tadi pan pengayau. Jadi digerinik orang baka tu ngena tumbak bulu bisi ya. Pan pengayau tu tadi bisi ga nitih sesebengkah menua. Ti kitai mansik amai bisi bisi bida nitih ka orang ari tunga ke Iban Batang Rajang tunga ka Batang Lupar. Pia ka tu. Itu meh gaya iya enggai ke kitai meda orang ngena ngepan ke tu. Ngepan nama kena orang kitai. Enda nemu bagi nya ngepan nama ngepan nama tu ngepan pengayau ti orang ngena ti ke tu dah. Nya. Bisi gabung sekali seset. Tanya tu enggau kaban iya ke tu belakang tu meh gaya mayuh orang diatu ngepan nya ke mayuh kena orang ngepan ke baka nya uhh iya ngepan nya tadi Nadai bisi tuju nama gaya uban nya tadi. Nyadi aku tu tadi bisi uban pengayau inya uban ke kena orang rami nyadi uban pengayau tu tadi. Inya lah bunyi ke aku tadi kena orang da nya lah kena orang ngulu ngulu pengawa ke baka orang bebanca ba bunyi kelia kitai meda uhh meda nama nya uhh sida guru dalam menang. Sida tu tang enggau nya gambar enggau nama nya gambar enggau.